Teliamura Krishnapur constituency ni bisingo IPFT BJP party yakarwi Tipra Mothani bana romphaimani mangpili kasai phaikha. Tinini o mangpili sal kolok romwino khoroksa Tiprasa dophano mwthangnai hini regional party khai phaimani, tabuk bo haino regional party no khai thangnai, thwiyachakno regional party khai thangnai, busuk bwthaini bagwi tini lama kaham swnamwi kalangwi thangnai hinino tini Tipra Mothani bana romphaimani mangpili kasai phaikha. Live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live, long live. Maharaja ki jai. Bubagra ki jai. Bubagra ki jai. Kheno hambai chini media friends no, chini chikon chikon program no phano nwng coverage khlai tongmani bagwi nono belai kheno paithakya hambai. Kok khe hai chi tini yang ata bo dirgho din romwi tini anchalik party khlai tongo Da Bikram. Bini I card tini kaisa phunukmani ang uanakha hai chi. Onek bosor age o chini wngkha anchalik party khlai bo tongmani, aboni I card bo tini phunugo ano khatungjagwi. Hwnkhe bo tei chini Debanando. Ani bumung khai wngkha Ronoj Kumar Debbarma. Ronoj, Ronoj. Ronoj hwnkhe BJP ni, Da Bikram hwnkhe IPFT ni. Borok dui family, pas voter, tini Tipra Mothani family o hapaikha. Chwng borokno khabai khukbai lamsogwi naharkha. Borokni bipod apod, je kunu problems o chwng bachanai borokni bagwi. Borok jehetu chini family o tabuk hapkha. He hapya phano entire Tiprasa ni bagwi no Tipra Motha to samung khlai tongo chini bubagra ni dagimung bai. Hwnkhe tini borokni e joining program obo arrange khlaikha. Chini Purbo Lokhipur VC ni, chini VC chairman, borom gwnang Notom Debbarma belai kheno active bo o jaga o. Jotono twi dulwi tongo. Hwnkhe o jaga kwtwng bagwi panda bo tongo. Tei o jaga haino sokpaijak chini takhuk Sama. Bo bo haino elakani wngwi belai kheno khoroksa active. Oro tongo chini Bijoy, Bijoy tongo. Hwnkhe Bijoy biyang bo thangkha, Notom, Bijoy. Borok jotono tongbaio. Borokni twi dulma bai tini o jaga program wngkha. Hwnkhe chwng phatarni phai sokpaikha o jaga chini Mohendro, tabuk chini Gaurav Debbarma, Mohendro Debbarma, Sub-Zonal Chairman BK Molsom, TWF ni Central Team, Bisakha, Sibani, West District ni District Secretary Naisa Mari, tei o jaga joto ani khajani rangchakni bai kotor song akosong bebak tongbaio. Hwnkhe jotono no belai kheno hambai, chwng bubagrani kokno pirman laimani bagwi. Hambai. Hambai chini social media friend no. Chwng tini chini 11 Maharanipur Teliamura constituency bai khopjak chini Purbo Lakshmipuro chini takhuk Bikram agi dirgho din dhore IPFT party khai tongmani, o party no yakarwi Tipra Motha no hamjagwi dui family pas voter borok total two family pas voter joining riphaikha. O joining ni panda je twidulmung naikolwi tongnai chini o jaga o chini VC ni chairman, chini borom gwnang Da Motom, tei chini Bijoy Reang, chini YTF ni belai tangkrak district secretary, tei o panda o phai manjak phaikha chini borom gwnangjwk Madam Gita, phai manjak phaikha chini Koilampur ni block president chini borom gwnang chini Gaurav Babu, tei phai manjak phaikha chini Naisa, chini Twimodo sub-zonal chairman BK Molsom, chini Bisakha, chini Sibani, amo hai kwbangma leader ni bisingtwino ha tei dopha kubui kwthar bai chini bubagra kam khai tongmano nugwi. Au i bubagra sara chwngno chini Tipra bosongno chini dophano tai mwthangwi manliya hinwi nai phai joining riphaikha tini Purbo Lakshmipur VC o. Hambai.